Felis djarumingu! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki trobe mi kere yama boso bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí ku boso tambe pensamentu i perspektivanan riba kos. Awe trobe mi ta ku boso algun djarumingu pasobra den e wikènt ku a pasa ei mi ta tin kompromisonan kual a pone trobe ku mi no por a kompartí ku bosnan. A pesar ta awe mi por kompartí ku boso un ratu. Anto ki mi tin pa mostra awe? Awe mi tin trobe un video ku mi a mira riba tiktok. I ami no bia mas trobe ora mi hala patras bo wèrk. E kosnan aki no ta make no sense pa mi. Laga nos wak e video anto despues mi duna nos nan den grote lijn ta kiko ta kiko. Vi. So I saw this girl in here and she basically like said she said a prayer and she was like, God, if this man is not for me, show me a hot pink car. And she saw a hot pink car. So I said, okay, God, if I need to leave this man alone, show me a orange truck by today and Sunday. Now Sunday happened, I didn't see no orange truck, so I'm like, okay, this my man. Y'all, it's Monday. Look what I see. The way I'm sick to my stomach, like why is it so bright? First of all. And my thing is, where do you ever see orange trucks? Like, so that just pissed me off. But I'm like, okay, but it's Monday, I said Sunday, so this can't be part of the game. I drive a few feet further down the parking lot and look at this. It's literally the second one back to back. Like I I think I have to listen. Yeah, I'm gonna have to leave this man alone. Ok, ok, kita pasando grande grote lijn ta ku e dama aki a mira otro dama riba TikTok ku a pone un video kaminda ku el a bisa ku pa un stad ariba duna un señal pa asina ku laga e sa ku e guy ku e ta interesa den dje ta p'e. Anto el a bisa duna e señal ku si e guy no ta p'e pa lag'e mira un auto lila anto el a mira un auto lila anto e señor e p'e ta ta e señal ku ta tin ku laga e guy. Anto e dama aki a mira e video el a tum'e over manera bo a bisa bo sta ami no ta fè di e kosnan aki pasobra el a tuma e kos over e tambe ta interesá den un guy anto e dama a bisa pa dun'é un señal anto el a bisa ku si e gai no ta p'e laga e haña un señal te ku djarumingu pa e mira un outo oraño un trek oraño anto di mes djarumingu a pasa e no a mira un outo oraño pero djaluna toevallig e ta kore anto el a mira e trek oraño. Anto e ke men ya ok e ta bisa nada mas pasobra djarumingu a pasa anto el a kore un tiki mas atrobe anto el a mira un otro jeep oraño anto ora esei ke men ku ya no por ta kasualidat mas entonces esaki ta bisa e ora ku e kai dor e no ta p'e pasobra esei ta e señal ke bai disir ke tin ku laga e kai. Anto ora mi bisa bo sta atrobe e kosnan aki ta kosnan ku ora mi hala atras mi no por kore para kar anto mi ta splika boso dikon pasobra e kos ku ta pasa akinan aki no ta nada nada ku ta kos speshal nada speshal pasobra e kos ta men ku ora ku Bijvoorbeeld bo ta kumpra un outo anto diripiente bo ta mira e outo tur kaminda pasobra dikon pasobra te ora ei bo ta bin paga atenshon pasobra normal bo ta pasa e outo nei tur dia bo ta bo ta bai bai bo trabou whatever pero net dia ora bo a kumpra e tipo di outo ei e ora ei bo ta kuminsa paga atenshon na e tipo di outonan ei. Anto diripiente bo ta mira nan tur kaminda. Wèl esaki ta loke ta pasando. Dor ku el a pensa ku e tin ku dun'é señal, despues ora bo tin kuminsá paga atenshon riba outo oraño. Anto esaki a pasa. Des toevallig djaluna el a kuminsá mira e outo orañonan. Cosa no tin nada nada di ke ber ku ta señal. Ata bo siña ta bisa bo stan e ku e bo fiòrnan aki mi ora mi hala patras bo wèk mi ta hèt dolé kabes. Ai ai rèkòt sa. Pero ya, manera mi a bisa bosnan, e kosnan aki ta kosnan ku e tempu moderno aki ta wòrdu tuma over, anto ta kue tene duru pasobra ta haña ku e kos ta make sense. E kosnan no ta make no sense. Pero oke, kiko mas mi kier a kompartí ku boso pasobra un bia mas trobe mi no por keda sin kompartí esaki ku boso. Dor ku e kos ku mi a pidi boso di e koniskeamentu, mi a mira ku asta na Hulanda aki el a yega. Pasobra un mama na Enschede tambe haña un telefòn manera mi a bisa bosnan. Ke mi disi manera mi a bisa bosnan asina lei e kos ta bayendo ku te asta na Hulanda e kos awor aki ta drai. So e mama aki. Su kasá a bin muri. Anto di mes e no ta pa ku e telefòn pero dor ku e kasá a bin muri anto ta tin un zuurstoftank ku a keda tras. Anto el a pensa ku por ta p'esei nan ta bèl pa nan bin haña bin kue e tank. Anto el a disidí pasobra kiko el a ke ku e telefòn a resultá ku e ta tende su yu hòmber trobe su stèm. Ta bis'é ku a den panik yorando pasobra el a bisa e mama ku un hende a muri. E ta bisa ya zij is dood, zij is dood. E mama di mes ta rak den panik pasobra e ta mira ku su yu ta yorando, e yu ta den panik, histeris. Anto direpente trobe ora un hende ta tuma e telefon. Anto e ta keda tende su yu hòmber den background ta yora bisa e mama yud'é yud'é. Anto e persona ta bis'é ku e persona ta un polis, un polis di Duitsland. Anto ku e yu en bèrdat a kaba di haña un aksidente, anto el a mata un mama yòn. Anto e famia di e di e dama ta bisa ku ora ku. Si e paga pa entiero, anto ora e e yu no ta yega den problema, pasobra ora nan no ta duna aangifte. Un ko kaba ku si bo ta pensa logis no ta make no sense, pero ora mi a bisa bo stan ora bo ta den panik, ora bo ta den bo kos, bo moederinstinct ta kai aden, ma si ku ridikulo ku ta zona, bo tog e momento ei bo ta buska moda pa bo resolve kos. So ta esei ta e kos. Pasobra nan ta bisa ora bo ta den stress di mes bo denkvermogen no ta bira normal mas. Anto ora di mes e mama di mes loke sta ta haña kosnan ta zona straño pero tog bo ora ku bo ta tende e stem di bo yu hòmber den background bo a bisa bo sa e kos ta hasi impact riba bo. Des esaki ta sosediendo anto ora ei e polis ta bis'é. Wanneer bo a bisa bo stan si e paga pa e kos e yu ta yega den problema anto toevallig net net e momento aki e yu homber ta kana drenta dus atrobe e kas aki tambe a frakasá pero mi a wak atrobe mi ta bisa bo stan magina bo si e yu homber no ta drenta kas e momentonan ey anto bo no ta haña di niun manera ta paka. Ke ku David a bisa bosnan? Anto e mama su e mama a buska mora di ku su mobil pa e haña buska mora di bèl. Anto esei tambe polis a bis'é pa e no hasi pasobra pa e no hasi e kaso mas èrg. Ke men si bisa di bosnan e nenau aki e emo ta keda men kos nan tin manera di redener kos ku e nan nan ta keda us'é pasobra mi a bisa. No ta tur ta leuk, pero zeker weten lo bai tin un par ku ta realisá. Anto te esei bo ta keda mirando, mi ta keda mirando ta biniendo. Atrobe mai ku tòg ta importante pa tòg a kompartí esaki ku boso, laga boso sa tòg kon ver atrobe loke ku mi a voorspel ta bayendo, ku te hasta kaba na Hulanda aki. Kasonan ta pidiendo. Despues den a bisa mester mi kuminsá paga tinu pasobra ya pa ora bo haya e yamadanan aki pa bo sa kuantu or tin. Des ku bo tin tòg pa bo pensa ku hey e por ta nèt. Ami ta disi esei ami a bisa bo sta ami ta washkiu for je weet maar nooit. Foral ku. Um, hendenan ta hopi riba social media, pasobra mi a bisa bos ta mas ta riba social media, ta mas ta haña stempa nan por clone. Ami ta dice esei, um, mi kier a comparti cu bosnan. Um, era pendiente tambe pasobra otro siman lo mi bai tin e Vaderdag Special Edition. Dus kòrda keda pendiente pa esei. Uh, pa asina ei pa bo haña manda loke bo tin ku manda pa mi. Pa asina ei bo ta mak kans riba e Vaderdag Special Edition. So ora ku uh, aki dos siman ta Vaderdag, ya pa asina ei mi a bisa por ta tòg mi por hasi un hende diki blij ku esaki. Dus keda pendiente pa esei. Uh, te aki mi ta yega awe. Kòrda bai poko poko. Kuida kurpa. I lo mi mira boso den mi próksimo video.